Группа Fish16-1. Принимаем челлендж, посвященный 1150-летию Абу Наср аль-Фараби. Человек не может быть наделенным с самого начала от природы добродетелью или пороком. Точно так же он не может быть прирожденным ткачом или песцом. Но человек от природы может быть наделенным предрасположением к состояниям, связанным с добродетелью или пороком. Точно так же он может обладать предрасположением к действиям, сопряженными с писанием или с каким-либо другим искусством. И эти действия ему выполнять гораздо легче, чем какие-либо другие. Ғылым үйренем деген адамның ақыл ойы айқын, ерік жігері, тілек мақсаты ақиқат пен әділдік үшін талап жолында болуы шарт. Жай ләззат іздеу, кәсіпқұмарлыққа ұқсас әрекет ойында болмасқа керек. Если бы в мире не было случайных явлений, причины которых неизвестны, то исчезли бы страх и надежда. А если бы они исчезли, то не было бы совершенно порядка ни в делах человеческих, ни в делах законных, ни в политике. Потому что если бы не страх и надежда, то никто не приобретал бы ничего на завтрашний день. Подчиненный бы не повелевался повелителю, а повелитель бы не заботился о своих подчиненных. Никто не делал бы добро другому, и не слушались бы Аллаха, и не делали бы благодеяния. Вакытты мәні парасаттылықта, әркімнің өз алдында игілікті мақсат қоя білуінде, әр адамның өз мінез құлқын, іс-әрекетін ерікті түрде өзгертіп, игілікке бағыттап отыруында. Правдивость по отношению к самому себе возникает только тогда, когда человек приписывает самому себе благие качества, добрые поступки, которые у него имеются. Когда же человек приписывает себе благие качества, добрые поступки, которых у него нет, то в нем вырабатывается ложное самомнение. Когда же человек приписывает себе что угодно, но не то, что ему присуще, то это вырабатывает в нем притворство. Ұстаздың мінез құлық нормасы мынадай болуы тиіс. Ол аса қатал болмауы қажет, және тым ырыққа жығыла бермеуі де керек. Себебі аса қаталдық ұстазы шәкіртке қарсы қояды. Ал тым ырыққа көне беру ұстаздың қадірін кетіреді. Берген біліміне, ғылымына селқос қарайтын болады. Человек, прежде чем стать образованным и опытным, порицает и находит несостоятельными многие вещи, считая их абсурдными. А просветившись в науках и образовании, приобретая опыт, он меняет свое мнение о них, и те вещи, которые он считал абсурдными, для него становятся необходимыми. А то, что ранее его не удивляло в каком-то определении, теперь, напротив того, удивляет. Адамның басына қонған бақыттың тұрақты болуы ол өзінің мінез құлқына байланысты. Мінез бен ақыл жараса, адамгершілік ұтады. Адамға тән жақсы қасиеттің бірі ол өзінің қоршаған әлемнің сырларына үңілу, және одан рухани нәр алу, және де өзінің нәзік сезімдерін образдар арқылы паш ете алу. О человеке говорят, что он разумен и что он разумеет, когда в нем сочетаются две вещи. Первое, то, что он отлично различает действия, которые следует предпочитать или избегать. И второе, то, что он использует самое превосходное из всего, что он познал, благодаря отличной способности различия. Тәрбиелеу дегеніміз адамның бойына білімге негізделген этикалық құндылықтар мен өнер қуатын дарыту. Человек не достигает счастья при обстоятельствах, которые имеют место повлечь за собой либо похвалу, либо порицание. Он достигает счастья при совокупности обстоятельств, которые влекут за собой и похвалу, и порицание. Много достойных в истории есть. Их можно свободно всех перечесть. И тот, кто пытается их очернить, свою потеряет и совесть, и честь. Поэтому ярко, всему вопреки, сияет учение Аль-Фараби. Группа Fish16-1 передает данный челлендж всем кураторам филологического факультета.